Munasqay wayqikuna panaykuna kay predicación dominicana en los Andes nisqa qatikuqkuna uyariqkuna chaskiykuychis napaykuyniyta tukuy sunquymanta pacha. Waqmanta ancha kallpawan kusikuywan kutiramuni qankunawan llank'ananchispaq, chanintapuni llank'ananchispaq wayqikuna panaykuna. Chayrayku kunan qhawarisunchis kay Evangelio de Juan hatun t'aqaynin chunka huch'uy t'aqayninkunataq 27 30 kama. Kaypin kayllata rimaykuwanchis wayqikuna panaykuna Jesús. Michisqaykunaqa riqsinkun kunkayta, nuqa riqsinitaqmi nispa. Qatikuwankun, nuqataqmi kawsayta quni nispa. Imatan kay wayqikuna panaykuna yachachiwanchis? Jesuspaq michisqankunaqa nuqanchis kay bautizasqakunan kanchis. Chayrayku nuqanchis riqsinchis Diospaq kamachikuyninta, Jesuspaq kunkanta uyarispanchis. Imaynan Mariapas Jesuspaq chakinman churaykurqan Jesuspaq rimasqanta yachachisqankunata uyarinanpaq, ajinata nuqanchispa churakunanchis kay michisqankuna kunkan uyarinanchispaq, kunkan riqsinanchispaq. Imatan kamachikun chayta? Jesuspaq kamachikuyninqa hukllan, ancha hatun kamachikuy, ichaqa chanin kamachikuy. Runa masinchista nuqanchis purapi munanakuypi kawsananchispaq, Diosninchista munakunanchispaq, hinallataq runa masinchista munakunanchispaq. Chaymi kamachikuynin kay munakuy kamachikuynin. Chaymanta nillantaq Jesús qatikuwankun nispa. Bautizasqakunaqa qatikunchis Jesustan. Jesuspaq ñanninta nuqanchis purinchis hanaq pachaman chayananchis kama. Chayraykun pay kawsayta quwanchis, wiñaypaq kawsayta. Manan kay pachapi kawsayninchis tukrukunan kamallachu, ashwanpas wiñaypaq kawsaytan quwanchis payqa. Chayrayku wayqikuna panaykuna tapuykunanchis allintapuni kay michisqankuna, kay bautizasqakuna nuqanchis Jesuspaq kunkanta riqsinchischu? Kamachikuyninkunata hinallataq yachachikuyninkunata nuqanchis riqsinchischu wayqikuna panaykuna uyarinchischu? Imaynatachus nuqanchis uyarisunchis siminta, imaynatachus nuqanchis uyarisunchis kunkanta, ajinaman hinan paypas riqsiykuwasunchis. Chayraykun kay Evangelio de Juan kunan domingonpi rimaykuwanchis, imaynan kawsayninchis kashan kay michiqwan michisqakunawan. Michisqakunan riqsichikunanchis Jesuswan, achuykunanchis Jesusman, kasunanchis kunkanta. Imaraykuchus payqa riqsiwaspanchis wiñay kawsaytan quwasunchis. Wiñay kawsayman chayananchispaqqa paytan qatikunanchis, imaynatan paypas kawsarqan munakuypi ajinata wayqikuna panaykuna. Chayrayku wayqikuna panaykuna mink'aykuykichis allintapuni Jesusninchispaq kunkanta, yachachikuyninkunata, munayninta ima riqsinanchispaq, chayman hina kawsayninchis kananpaq wayqikuna panaykuna. Kunanqa nuqawan huk domingopi kutiramunay kamaña munasqay wayqikuna panaykuna. Wayna kashaspa Diosta maskasun, sipas kashaspa Diosta yuyari, kawsayninchista chuyanchakusun, chayta munashan.